Karbi Anglong hawar along-along Karbi Sengkan kimi ketalon pon. Karbi Sengkan kimi puning gachiparong pen arna matheng nu hirjumi chuhang ponsi Karbi Anglong arlo constituency tinalongta ketalon pon birtanang pali. Labang song bong niliba hawar ronga gora mensing terang arong along thang redlang talon pon. Lumbajong diphu ward number krikli sankurang long hukuram rong piarong lapen duar baguri hanboka sar theteron alongta aliralon pen Karbi Sengkan kimi talon dun. Nilip mensing terang arong thang redlang ketalon pon along ronga sor thurpaksi adap pen ason kachipati asai deng pon. Labang so kachipati pon along do hon kejeng karju ke thak inghoi kachar ting na pen ke kat kang tang hi hui kachipati asai deng pon. Nilip pen 365 News India perang ke Moses Teron birtanang ke paliateng labang so ajai megalong chitong dun MEC pubitro rong pi ronga sar Jameson terang na pen arpu ki duatum. Labang so along MEC pubitro rong pia hin pen ronga Farman open stage isikim rang pipon po puta cecak tekang. Ahok pet nilitum Karbi mithang aron pen sipang cheng ponlo bong chin nam ki pu pen cheng si mo apora teng pen kapathu sitame rongru kapathu labang so cheng ponlo labang so phi nilitum puthot nilitum ratamai pi long do labang so ratamai pi long nilitum ilitum lo nilip ahawaralong kaching honai nem nilip MEC ke hai pubitro rong pia khai stamen nang chetong dun labang so amai long nilitum phan jumisen alam nang jai pepan nilitum phan akechak kadu alangli nilitum phan labang so achatai nilitum ningkan bang akesik du sitame alangli hin pen nang chechak konsi non ke bang jia bang ke alangli nilitum phan labang so kilun ke kan asai hem mate open stage tamelang li nilitom phan panong pen nang pipo puselang li pini labang so arni kinle long nang chechak pen niltum risoi jang kadoga vesta meniltum ningarong parpiglo alang li labang so akam nang pachun pipon pu pusining ke parpiglo Aduntu duar baguri constituency ke parlo hanboka sar theteron arong alongta hemphu mukrang pira sinja se arti konsi hirjumi chuhang ponsi Karbi Sengkan kimia liralon ningche parong dun pen talon dun. 365 News India duar baguria perang ke amos ing tipen birtanang paklang pon atengke kartli chuphejo wumud wokan anta kurusar prodip kiling alangli sai pichun pon lapen wumud wokan anta misen me et pusi birtanang pali lapuson thak si lumbajong hawar san kurang longalong sitami rong isi thurpak pen chingrum si adab malom ason kachipate bi ponsi arna maphanchong duk ponsi hirjumi chuhangdun si aliralon pen ladakta Karbi Sengkan kimi katalon dun pua birta 365 News India di pua perang ki Amrita Raya hinpen birta nang pali. Thang ek tarik ani nilitum ta song pulang rong rat pen sitame nilitum komite hinpen sitame tingrung club pen sitame nilitum tidong sarpen nilitum Karbi ningkan kimi athani tum talon lo lapen ilitum non dak ketalon lain itu song kurang long kali ilitum Karbi ke itu akhai tu an sitame la so aningkan mamones aningkan sitame nilitum ketalon dari hanti Karbi akhai tum hanta emat tribal samai itu akhai tum hanti sitame kichuning rikela heno ilitum non hang tarik isi bang mangke ilitum ke Karbi akhai tum anu mangke talon rapenain putinili hin ke media hin pensia mikichuning ridun kela heno tum kurang long arab ke doan mesin tum ante body pon lo tapi ini tum an ke body pon pompo labang sun tum kurang long along ini tum labang so club amen pakai lo labang so club amen oke tinggung club kasi ini tum asom kasi Karbi long atok anu ke doan Karbi astem labang so teori 1 labang so arani mangke kaduk kawe Karbi asan kurang long san kurs kami labang so arani mangke Karbi ningkan kini buhok si kaduk wes tame talon nunju falsik nilitum san kurang long cingrum klub akun mikimen tame kaduk we Karbi yang long arat mantami cingrum tarong kamrong pierong wat nomor 14 la sini tum ke soal lo hin pen sini tum un an ke cirap lo kirung ke rektan ini tum soal lo cipaduk lo supinsu tum tanang ciram lo tapi neng abang ke soal lo tum si kirung ke rek poros ajab tan ini tum si cipartu lasi usumarapan aning ke parong dia parsi nili tungke lanikan tini ke parlon lo